árið 1989. Gott kvöld, ágætu sjónvarsáhorfendur, höfundar og flytjendur hér í sjónvarsal. Þá sjálf úrslita stundirunin upp. Og í kvöld verður loks ljóst hvaða lag verður fulltrú í Íslands í söngvakeppni Evrópska sjónvarstöða 1989. Sem framfyrir í Sviss þann 7. maí næstkomandi. Lögunum 5 sagði ég að þessu sinni eru þau aðeins 5. Farið var svo leið að 5 þekktum dagurlaga höfundum var falið að semja lög sérstaklega fyrir keppnina. Gerð var sérstök skoðanakönnuna fyrirtækinu Hagvangi og leiddi hún í ljós að eftirtaldir höfundar þóttu líklegri en aðrir til að ná árangri. Magnús Eiríksson, en hann sigraði sætla minninga árið 1986 með Gleðibankanum, fyrsta árið sem við tókum þátt í keppninni. Nú Valgeir Guðjónsson, en Valgeir var hlutskarpastur næsta ár og sigraði glæsilega með laginu Hægt og hljótt. Sömuleiðis Sverri Stormskjör. En Sverri hlaut 96 stig af 96 stigum mögulegum í fyrra og lag hans Sókrates. Sömuleiðis sjálfur Gunnar Þórðarson, sem alltaf hefur keppt til úrslita. Þá að norðanmaðurinn Geirmundur Valtýsson, en Geirmundur hefur þrisvar sinnum komist í úrslit keppninar og keppir því hér í fjórða sinn. Lagið Alpa Twist eftir Geirmund Valtýsson í flutningi Bítlavinafélagsins lenti í öðru til þriðja sæti ásamt línudansi Magnúsar Eiríkssonar en lag Valgeirs Guðjónssonar það sem enginn sér í flutningi 19 ára gamals söngvara Daniels Ágústs Haraldssonar fór með Sigur á Hólmi í söngvakeppninni árið 1989. Nú sjáum við það að þessir 5 þarna efstu þetta eru allt saman gamal grónir popparar og lagasmiðir. Heldur að þetta nýja fyrirkomulag hafi gert það verkum að svona allir yngri lagasmiðin hafi útilokast? Það gefur náttúrulega auga leið og í sjálfu sér þetta vont mál fyrir þá sem að hefðu viljað taka þátt í þessari keppni. Það var sem sagt send út skoðanakönnun og valdir nokkrir menn til að gera lag og ég var í þeim hópi og ég hafði ekkert voðalega mikinn áhuga á því en var svona svolítið stillt upp við vegg og var nú formaður í stéttarfélagi höfunda á þessum tíma og svona var það sína lit en við hjónin áttum vona á barni og þetta svona fjall engan veginn inn í það sem að ég þóttist að gera þá daga. Ég hef það von fyrir hönd held ég okkar allra að við förum ekki niður úr því. Nema við kannski reynum að drífa okkur aðeins ofar, minnstakosti er það von okkar allra og hér eru aurar til þess að hjálpa þér til þess arna. Nú, þessum aurum fylgja góðar óskir frá sjónvarpinu og ég býst ég með því segja frá allir þjóðinni, góða ferð. Þegar úrslitin lágu fyrir, sagði Daniel Ágúst að hann hefði mestar áhyggjur á því hvernig færi með stúdentsprófin hjá sér. Þau áttan að taka á sama tíma og lokakeppnin var haldin í Lausanne í Sviss. Ég fer þarna sem kynningafulltrúi og svona stuðningspúði fyrir Valla því að hann hafði ekkert sérstaklega áhuga á að fara út í þetta skipti. No. Konas var ófrísk og hann vissi að það var von á barninu á þessum tíma. En þetta var bara svona var þetta og hann varð að gjöra svo að klára þetta. Danni hafði ekkert sérstaklega mikið áhuga heldur. Þannig að þetta var svolítið svona skrítið dæmi. Já. Íslenska dómnefndin hefur nú komið sér fyrir í sjónvarpssal og býður þess að útsendingin frá Lúsan hefjist. Lístu mína leið
losta fulli gamli máni þótt gatan virðist greið samt ýmislegt sem enginn sé Íslenska þjóðin beið spennt eftir því að sjá hvort Valgeiri og Daniel Ágústi tækist að hrista 16. sætið af sér en landsmenn urðu furðu losnir þegar í ljós kom að það sem enginn sér fekk ekki eitt einasta stig og endaði í 22. og síðasta sæti Eurovisionkeppninar ár 1989. Við áttum eiginlega ekki heima þarna í þessari keppni. Þetta okkar lag var á skjön við mikið af því sem þarna var að gerast og En ég vil nú meina það að þetta nú ekki, það var nú ekki mín ákvörðun að fara með þetta lag en ekki að sem sagt einhver annar færi með eitthvað annað lag. Þannig að ég held að ábyrðin sé þjóðarinnar og þjóðin verður að axla núllið með mér og Daniel. En fannst þér Valgeir, persónuleg spurning, fannst þér Íslendingar eða fólk snúa baki við þér eftir núll árangurinn þarna? Eða, já, það já, reynslu? Ég fann fyrir því. Mm. Og það auðvitað sárt, ég var, sem það hafði átt mikill velgengna fagna og, mm-hmm. og ég fann fyrir því að það var svona svolítið eins og ég væri með mislingana mm-hmm. og það sem sagt stóð yfir í talsvönan tíma, það svo erfitt ef þú dettur úr tísku. Mm-hmm. Það svolítið erfitt að komast í tísku aftur og það, ég tók það ákvörðunar að reyna það ekki. Sigurlag Eurovision keppninar 1989 var Rock Me með hljónstinni Viva frá Júkoslavíu.